Aɣlaq n la gare taqdimt n temdint n Tizi Uzzu ur d-tegli ara kan s leɛtab i yimsebriden d inehharen n lkiran d ifurguten. Aɣlaq-agi i d-yewwi ubeddel ar imekwan usiweḍ imnuṣfa neɣ les gares intermédiaires, yefka tiyita qesḥen i ikumersiyen i yellan qeddcen deg umkan-agi-nni. Lqella n wid d-ittɛeddin ar la gare taqdimt tegla-d s yiwet tsusmi d rrehba i l'étage amezwaru n umkan-agi. D ayen d-iglan s unqas n wid yettaɣen armi ɣelqen aṭas tiḥuna-nsen. U yewwi-d diɣenni s lmaḍerra ula i ikumersiyen d-iqerben ar la gare taqdimt n Tizi Uzzu. Nesteqsa-d yiwen n wid mazal iqeddec deg umkan, ad s-id-nsel. Acḥal n lesnin ayagi i txeddmem kunwi dagi, par exemple? Depuis 2001 i tesɛam amkan-agi, fkan-awen-t, tettxelliṣem location, kullec normal. Umbeɛd subitement, deg mi beddlen akkagi tura ayennat, d acu i wen-id-nnan exactement? Ulac d acu i d-nnan akk. Pour l'instant, walu. Ur wen-id-fkan ara une alternative, amkan nniḍen, neɣ? Ulac d acu i d-iban, pour l'instant. Pour le moment, ǧǧan-ken txeddmem akken tessawḍem u xlaṣ. Oui. I kunwi, ur tdemandem ara, vous n'avez pas cherché? Nḥewwes akka i nesteqsa, mais walu. Ulac. Nruḥ ɣer la daïra, nexdem lekwaɣeḍ irkelli. Nexdem, mais ça rien donné. Bac ad wen-id-fken anda nniḍen, neɣ beddlen? Non. C'est-à-dire ad walin amek. Il y a rien de... Ah, ulac. I kunwi, ayen d-yenna kan. Acḥal yid-wen yellan akkit dagi? Tura? Tura yella wagi ixeddmen tisura, yella yiwen c'est un tailleur, nekkni d... Wiyaḍ akk ɣelqen apparemment. Ɣelqen akk. Aɣlaq n la gare taqdimt d uneqqel n wid yessawaḍen s ifurguten ar les gares timnuṣfa neɣ les gares intermédiaires ar berra n Tizi Uzzu, mazal ur d-iban ara akkit later-is ɣef tdamsa n temdint-agi. Tizi Uzzu terbeḥ di ccbaḥa n kra imekwan i d-terra i umerreḥ imezdaɣ-is, meɛna akken d-iban, neqsen wid d-ittasen ɣur-s, imi yuɛer ttawil usiweḍ, ladɣa deg wass n lǧemɛa d wass n ssebt. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.